Hello, Jerika. Ne nangphan eson alam nang-arjute nangning oi-eji ma? Arjunon. Ne nangphan nangchingki ahut pusitame ne nangphan nangning nangpa-oi-e pinlang ko. Lapen iphoi ta nangmekri nangpapupe pinlang ko. Sita kopulang ko. Ne ta ne kai along chematha nangkok. Lapen nangphan nangchingki kedetji aphan ne mathathe. Sita ne kai along mesen nangji pusi ne ta nangphan nangchingki pangkri vilo ko. Lapen nang ta nang kai along mesenji pulote nephan phone nangchingki ington chenon ko. Anke nang ta nang love along mesenpo. Lapente ansose nangning karong pen dodun longpo. Lapen kangnek pen sitame somdun longpo ko. Lapente nang ta nephan nangtingme venon ko. Ne ta nangphan nangtingme nelo. Sita nonke nang pen ne ke kacharli art kalang ko. Lasi nang ta charlidun pamenon, ne ta charlidun pamepo. Mo mo chetong thu nang ko. Bye. Ko ne kedamlo. Nang maso ta nangning chepa-oi nangne ko. Bye. Kedam. Love you ko, baby.